belai kha khamani news kasawi phaikya omo wngkha chini tiprasa porinai khoroknwi thwima ni koktuma. Khoroksa wngkha Bisramgonjo Ikupak ganao lahar patiwi thwnai Anando Kumar Jomatiya tei khoroksa wngkha Monu bridge sakani baklai thwnai bukhuk Sorola Tripurani. Hwnkhe bongni sakao tamo patimung patikha tai chwng tamo swrwngthai hadike salainai muni twi kisa kok norok nai tongdi ani channel no payasa. Chwng puila no kok sanai Bisramgonjo ni Ikupak ganao lahar patiwi thwnai Anando Kumar Jomatiyani. Puila no bini sinamung kisa saimanano. Bini umor wngkha 21 bosor bo killa bagmani bo Netaji Subhash Chandra College o second semester o pori tongo. Bo bini bai kasawi logi tei khoroknwi bondo tubuwi Udaipurni hote Tripura University o protest khaina bagwi phaimani borok Bisramgonjo ni Ikupak gana sokpaikhai no Agartala ni thangtongnai bus gari khungcha bono thutariui kwlang thangkha. Amo bai bo sakduku mankha tei belai serious wngkha ulo bono Bisramgonjo hospital o twlangjakha aro ni Visakham hospital o tubufurkhai lamao langma chokha hwnwi koktuma o kasai phaikya. Tai bono kwmawi bini nukhungni borok rok chiri khogwi kablaijak khak thwijak bwsa sikla thwijakmani college o pori tongnai tai bini dol tai bini attiyo rok lukurokno kok kwchangmung rok kha lamao bike chaloknai wngthu na gari chaloknai wngthu na bus chaloknai wngthu amsuk race rwwi speed khe ta chalodi jotono tep tep khai twrwk khai control khai chalokdi hwnwi kok kwchangmung rwkha. Hadike salainai tei kaisa patimung omo wngkha Monu ni Women's College o pori tongnai 4th semester ni bukhuk khoroksa Sorola Tripura mungwi Monu bridge sakani baklai thwiwi hwnwi kaisa koktuma o kasai phaikya. Bo 3 tarik ni dino dugano manwi painani hwnwi nokni nokhorwi thangwi bridge sakani baklaiwi hwnwi koktuma o kasai phaikya. Afuru ni simi tabuk jora saltam salburi rongkha tabuk phano bini mang kwthwi maiku hwnwi nukhungni borok rok sai khwnarwkha tei mobai nukhungni borok bo sorkar tei proshashan no kok sijakmung rwkha. Proshashan ni durbolata ni bagwi tabuk jora tei bongni bahanachuk bongni bwsajuk no naitugwi maiku hwnwi nukhungni borok rok sakha. Tai bo thwiya swkang kaisa letter swi kwlangkha aro bo sakha bo onek din romwi depression o tongmani bo 1% phano manchi no uchungliya hwnwi. Amo bai bo bini ma babosok no nakhar sankha bongni bwsajuk belai no bwkha kebel tei norom hwnwi tei bono bini a decision ni nakarmung rwdi hwnwi bo swiwi bo Monu bridge sakani baklai thwikya. O kainwi patimung belai kha dujakmani tamoni hinkhe bukhukju Sorola Debbarma belai satro kaham tongmani bo zoology nawi 4th semester o pori tongo tei khoroksa thwnai Anando Kumar Jomatiya bo 2nd semester o pori tongo. Ang joto lukurok no kok kaisa kwchangmung rwno uchungo kunu problem ni solution sajung no bwtharmaya. A problem no nukhungni borok rok bai share khaiwi bwkhani kok salaiwi amo bai patinasi nango tei chwng bo strong wngna nango. Tamoni hinkhe jotoni jibono no chikon problem phaimano kotor problem phaimano amo bai chwng sajung no bwtharnani ya. Tamoni hinkhe chwng jotono saimano andar ni hoi swrabnani bagwi si phung aikhe taisa kwchwng pohor wngphinai problem bo solve khaikhe taisa kaham wngphirmano. Ang tei lamao bike gari chaloknai rok no kok kwchangma uchungo norok kisa gari rok no control khai tei speed kom khe chalokdi. Tamoni hinkhe nokni kaisa bul speed khe chalokma bai khoroksa borok ni jaan ari mano bo khoroksa nokni borok ni bwsangui mano khoroksa nokni borok sajalagui mano.